Канашпа Елчӗк тӑрӑхӗсене пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси кунсерен лайӑхланса пырать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнче тӑрӑшакансене паян ҫӗнӗ автомобиль уҫҫисене парнелерӗ. Акушерпа фельдшер пунктне уҫнӑ ҫӗре хутшӑнчӗ. Канашра нимӗнле инкек те тухман. Васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ паракан ушкӑнсене савӑнӑҫлӑ сӑлтавпа пухнӑ. Паян кунти автопарк 15 автомашинӑпа пуянланчӗ. Унччен маларах кивелнӗ медицина автомобилӗсем чирлисем патне вӑхӑтра ҫитейменнипе инкек тухнӑ тӗслӗхсем самай пулнӑ. Хальтен патшалӑхпа харпӑр компанисем пӗр чӗлхе тупнӑран медицина малалла аталану ҫулӗпе ҫирӗппӗн утма пултарать. Ӗлӗк пирӗн машинӑсем кивӗ машинӑсем пулнӑ, УАЗиксем пулнӑ, газельсем пулнӑ. Халь вӗсене спеца тунӑ, илсе кайнӑ базӑна, халь эпир юлнӑ пире халь ҫӗнӗ машинӑсем панӑ. Республикӑра пур медицина автопаркӗнче 240 машина шутланать. Вӗсем пурте юрӑхсӑра тухнӑпа пӗрех. Ҫавӑнпа ҫак ыйтӑва ҫитес ҫулсенче тата тимлӗх уйӑрасшӑн. Ятарлӑ медицина аппаратури лартнӑ автомобильсем 2 миллиона яхӑн тӑраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Елчӗк районӗнчи фельдшерпа акушер пунктне уҫни ҫинчен тата ял хуҫалӑх ӗҫӗнчи ырӑ хыпарсене ыранхи кӑларӑмра тӗплӗнрех пӗлтерӗпӗр. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков, Республика.